bruă kiăng kơ kơ Mi, Jrai anŭn blơi. Blơi kơ Mi kơ ăp, yua Mi blơi. Mi blơi. Mi anai, Mi mă, anai. Mi hăng mă lĕ ôh nô čăm. Tôm lĕ, hĭ thâo kơ tăn ôh Yuan hel ih. Nao mă, lĕ lĕ rup pơwih, arăng tăn blơi ih, ih lăng pơwih, lŏ dua kŏ. Hă, hă? Ih pơmĭn, ih tơña. Dua kŏ pơwih. Arăng tăn blơi, hơbâo, hơbâo lĕ. 1000 đô jên. Apa 1000 đô ta tăn blơi lĕ. Ƀu mă kŏ tăn blơi, mă tăn blơi tơ tơi. Apa mă tơ mơ̆n mơi wăn blơi. Mi thâo, yă, yă, mi mă pơ anŭn. Mi mă rong lah. Kâo hmâo mi mă rong, kâo mi dih. Ñu laĭ, čăm ih ƀu thâo ôh Yuan hel ih. Anai ih dôm weh weh. Ih thâo mơ̆n rơi, rơi tăm brơi Yuan tăng krăp bơnah ih. Yuan pơčŭt brơi Mi, tăng bơnah kâo. Yua hơget ñu tăng bơnah kâo, yua hel kâo. Kâo ƀu huĭ ôh, ăt Mi thâo soh. Dŏ pơ Mi. Arăng hel kâo, ƀu hmâo tơhnal. Kâo đaŏ Ơi Adai jing, đaŏ Ơi Adai rơnŭk rơnua. Rĭm čar, rĭm plơi či hel kâo. Hel ƀu hmâo tơhnal kâo. Kâo hmâo djai, kâo đaŏ Ơi Adai jing, Ơi Adai jing tơlơi hiam lah, kâo hel. Mi ñu bảo vệ kâo. Kâo bơni Ơi Adai, ñu, ñu kâo kiăng kâo Mi, Mi mơ̆ng pô ƀu thâo kâo rĭm ti ƀang kâo kuan. Kâo ñu pĕt rĭm sang Ơi Adai, ñu, ñu. Tơña Mi, rĭm sang Ơi Adai, wơ̆t sang Ơi Adai. Rĭm ƀing công an soh čô đĭ. Ñu kâo Mi dih. Kâo yua pĕt rĭm sang Ơi Adai, ƀing mục sư, ngă mục sư Mi. Lu, nă, soi mơi, đem rong mơi lah homeless. Kâo dŏ. Hello, kâo hiăp biă lah, hmâo bruă biă. Anŭn. Hiăp ah. Nah hă. Mĕt ah, mĕt hlâo ah. Mĕt ah, mĕt ah. Ok, ok. Mĕt ah, hlơi ka čih mĕt ah. Ok, bye. Kâo dŏ hiăp anai. Dŏ hiăp lơ̆ng gŏp ta mơ̆ng Thái anai, mĕt ah. Čô ih anai huĭ, dŏ pơ Thái tŏ, dŏ pơ Campuchia tŏ, kâo soh ƀat lah anŭn, tơña, yua kâo lah ruai lĕ, klĭ dua ta. Anai hiam yơh, mĕt ah, bơni ih lu, lĕ bơni Ơi Adai, lĕ bơni ih lu. Anŭn mơ̆n kiăng tơña ih lu bruă. Ih khŏm ruai tơpă, lĕ anăm mơ̆ng ih khĭn pơyơr pran jua kơ ih Ơi Adai. Lĕ khăp kơ ană ƀôn sang, ih khŏm ruai sĭt. Ih anăm dăp ôh. Kâo ruai hăng tơlơi sĭt lah. Ok. Ƀu djơ̆ ta ngă lŏn čar. Lŏn čar, ta đaŏ, ta rơgơi yua ta đaŏ Ơi Adai. Ơ lah. Anai Ơi Adai, čang lĕ Ơi Adai, hrih jing, ană Jrai ƀai ta yua ih thâo lĕ lah hră Ơi Adai. Ih dŏ čơđai, ƀu thâo pô, ih thâo mơ̆ng. Yua čang lĕ Ơi Adai brơi lĕ, Ơi Adai brơi Mi, Mi ñu pơkra brơi ană Jrai ƀai ta, yua thâo ta ƀuh kâo dŏ brơi, tơlơi kâo ñă, wơ̆t lĕ mơ̆ng Mi dŏ pơñă tơlơi kâo bơnah ƀing Jrai wơ̆t Yuan anai. Kâo ruai kâo ih ôn lĕ wơ̆t. Hlâo kơ kâo dŏ pơ plơi, kâo ñă kơ năm tư. Hră bah anŭn. Kâo bơnah ƀing dŏ ƀơi ti tui hăng kâo ñă ƀeh mơčing. Anai kâo tơña ih anai mĕt, ih lĕ kâo tơbiă mă hŏ. Ih hiăp tơpă ih. Ră anai hiư̆m pă ană ƀôn sang ta ră anai anŭn, anŭn ƀing đaŏ kơ Yuan. Ƀing đaŏ ƀu mŭt kơ Yuan hiư̆m pă ƀing ñu sơrơi tơi anŭn, ƀing ñu hiư̆m pă ană ƀôn sang Yuan anŭn pap rĭm mơ̆ kơ ñu. Pap ƀơi lah. Hă? Ƀing ñu tăng tơgĭt pap ƀơi năng tơi anŭn Yuan plơi ñu hă. Tơnah ñu hă. Mi sơng reh srăng pơkra brơi ană Jrai ƀai ta. Huĭ ñu. Huĭ Yuan yơh. Yuan pơdjai lĕ Mi, ih ƀuh lăng. Yua Yuan klă Jrai ta, ăt Jrai ta tŏ mơ̆ng kơ hmâo pơdjai Yuan ƀĭ. Hmâo pơdjai lĕ Mi ƀĭ. Jrai tŏng nŏng ta ƀu hmâo, jĕ bruă mă mua pla pơdai. Hlăk hlâo đưm prăng đĭ rai pơjao brơi. Khua ta ta thâo laih, ih thơr hŏ. Khua ta ih ñu, ta hŏm ñu djai laih. Dơ̆ng đĭ hlăk kâo ñu lŏ yua mơ̆ng lĕ prăng pơjao brơi pơyĕt. Ih thâo krăn ñu dŏ lă čar Kampuchia, ƀing Yuan pơdjai kơ kơnung djuai, nă nik. Ih ƀu hăm ñu thâo, kâo thâo mơ̆n. Kâo lăng mơ̆ lịch sử anŭn. Đaŏ ta. Čơdơ̆ng mơ̆ng kơ yua Jrai ta rơgao, Mi pha phao, ƀu djơ̆ ƀu pha ta ôh. Ih lăng lăng kâo ruai brơi. Kâo lah pơčrâo grơi. Ngă khua tai đưm. Plơi lĕ hiam ñu ngă khua. Nă dui tô nă mơi gra, mơ̆ tô plơi ih hiam. Kâo pôh nă tơhan kâo khua. Kâo pôh nă tơhan nă tô nă mơi gra plơi ih. Plơi anŭn tô, plơi anŭn tô hiam. Juh rang dŏ. Plơi anŭn hơl, lĕ anŭn. Plơi lĕ hơl, pơdjai lĕ brơi tơhan yua pơdjai. Pơdjai, Yuan mă pơdjai dua pô ta. Kâo ƀu hiăp ta pơklŏn lui. Nă, ƀing ta. Ôi, bruă Ơi Adai hăng tơlơi sĭt. Hăng kâo pơdŏng đĭ mơ̆ng pơ Mi dih. Wơ̆t mơ̆ng Mi, pơdŏng đĭ hăng sa drơi jăn, wơ̆t Rơđê Čơreo blah nar pơdang. Abih bang khŏ. Pơdơr lĕ hăng tơlơi. Kâo kơ lĕ, gah anai dua bơnah hă, kâo ƀu pơdŏp ih ôh. Gah đuaĭ kâo, đuaĭ rong. Leng pơsua sô ih thâo wơ̆t dua pơ Mi. Kâo ba kâo nao pơ Mi. Mi thâo ta dŏ hơbôt. Pơ ai ƀrô dih. Ngă brơi sang čŏk ta, ngă sang ia jrao ta. Hmâo sang ia jrao ta, hmâo công ty ta. Dŏ pơ rĭm čar nao pơ Mi, dŏ hmâo cộng đồng sô. Mi thâo Jrai pơ̆ng git dơ̆ng lĕ huĭ Yuan anai. Lĕ brơi ia jrao pơgang. Ih lăng, ih ña ña kâo git pơ Mi dih. Tơ̆ng ngă ñu ta tơ̆ng dui ñu ñim. Ta tơ̆ng dui yua dui năm yơh. Bruă ih thâo, yua Ơi Adai yơh. Yua bruă anŭn kâo lĕ yua Ơi Adai. Mơ̆ng Ơi Adai rĭm jing ană mơnuih ta. Yua abih bang rĭm čar Ơi Adai rĭm jing. Lah, ta kơnang lĕ, dŏ pơ Mi, rĭm čar ană mơnuih ta Ơi Adai rĭm jing. Kơnang Mi mă. Mi dưi pơklaih brơi kơ rĭm čar. Mi djru brơi ană Jrai ƀai ta wơ̆t ta anai. Čar lĕ Mi ƀu djru brơi. Ăt Mi tơ̆ng djru ană Jrai ƀai ta čar lĕ. Ăt Thái Lan lĕ ih tŏ mơ̆n, Trung Quốc tŏ mơ̆n, Nhật tŏ mơ̆n, Campuchia tŏ mơ̆n, ih ña kâo git lăng ƀu găr Jrai ta ôh. Pô Trung Quốc, Nhật, Thái Lan, Campuchia tơ̆ng rai pơ ta ăt lĕ găr. Ta grơi Yuan anai ih ƀuh lăng. Yua hơget ta, lŏn ta, kơnah pơ ta, ƀel pơ ta, pô arăng arăng tơ̆ng rai ăt kơnah ñu hă. Hơget, hơget ñu ƀu brơi, ƀing ta hluh, pơblah hăng tơlơi đaŏ, boh hiăp hăng tơlơi tơpă. Ƀu huĭ pơdŏng đĭ hăng Mi dih. Mi rai djru brơi mơi. Ră anai mơi hăng tơlơi mơi ngŏ ih. Thâo mơi hrup hăng hră Ơi Adai. Tơdah ƀing lĕ gah rơngiao mơ̆ng kŏn lĕ đaŏ, lĕ ngă lŏn tơnah. Hră Ơi Adai čih weh. Tơdah ƀing gih bruă kơ lŏn tơnah răm rai. Hlơi pô bruă Ơi Adai dih hmâo djai hơdip. Ih ƀuh lah hră. Ơi Adai jing lŏn tơnah. Blung hlâo hơduah kơ dêh čar pơtao hăng Ơi Adai. Anai, anai, anai hmâo sang Ơi Adai ta weh. Tơ anŭn lŏn tơnah čô tui. Ƀu lŏn sang Ơi Adai ta ăt lĕ ngă brơi anai, ƀơ̆ng yua Jrai ta kah lu, ơ pap drap lah. Anai hmâo weh. Dŏ dơi Mi rai pơ anai, Mi sưng kra ta. Hơlâo kơ kâo ƀu ƀăn ôh ruai. Hơnai Mi lah, ih thâo krăn rĭm čar Mi soh. Mi soh ñu sang pơkra. Ƀu djơ̆ anai, anai kơ ñu, ñu pơkra ană Jrai ƀai. Lah dih kơ ñu. Tơlơi khua, ta pơlač, djơ̆ kâo anai, anŭn tŏ, tŏ lĕ tơ̆ng ƀĕ mă ngă khua, ƀu. Ta ƀu thâo. Khua ta hmâo laih. Ƀu ih ƀuh lăng. Dŏng mơ̆ng kơ khua Mi tŏ, khua Hồ Chí Minh tŏ, khua anŭn tŏ, anŭn tŏ. Dŏng mơ̆ng kơ khua ta hmâo, djai lĕ weh, ta tơngĕ dŏ pơčrâo lĕ djai anŭn wă. Dŏ pơčrâo ta, reh, ta reh yit dŏ hơdip, yit ƀu huĭ yơh djai hă. Jit. Lĕ yơh, Jrai mluk kơ juah. Ih thâo lăng Jrai mluk ih tŏ anai lĕ ƀu pap yơh. Lĕ kâo găn pih ta, ih či thâo mluk. Khua ta ka hmâo dong, ka hmâo djai kâo, yua kâo hăng Ơi Adai kâo ƀu huĭ či. Kâo ƀu huĭ ƀing ta. Đang lĕ ơi kâo huĭ, ña, ña kâo hơget ƀing arăng tơdih. Ña mă čel dih. Kâo ba anŭn ƀing yit ƀu tĭng. Yit lĕ kâo ƀu thâo, čih wă thâo mơ̆ng plơi, čih đaŏ, yit ră kâo hŏn. Kâo ña lĕ mă čel. Yua mă čel yit čơđai, yit ruai. Ña, ña kơ ñu dŏ kơ Mi, yit tŭ ƀu thâo mơ̆ huĭ mơ̆n. Yua kơ tĕ. Anai, či ƀuh lăng, yit djai weh. Yit hluh yua ta hluh yua dua ta, ană mơnuih ta pơblah. Ta rơgơi yua tơlơi đaŏ. Anai dŏ pơčrâo brơi Yuan, Yuan dah, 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 dah. Hlâo yit huĭ bral djai mơnŭ, bral klang. Jrai ƀu hluh. Laih dơ̆ng tơl, ta pơyơr ta djru, lăng ta djru dơ̆ng ao, ih ƀuh lăng lah pơhim. Ih ƀuh lăng kâo lah, tong yơh lah kâo čŏt nao rai tơdruă, lah pap grap, lah pơñă grŏk. Thời ŏ djai ta čem klăn tông anai. Čem, čem lăng. Ŏ lĕ wă, ŏ wă, ŏ wă. Ƀu lĕ mah nao brơi. Lĕ mah nao djru. Ta čem, nao pha brơi, ta čem klăn tông, čem lăng klăn. Lăng, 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 ih, ñu hlŭn goh lăng hlŭn ih taih, ñu thâo ñu ŏ dơ̆ng thâo dơ̆ng. Pah, Jrai. Pơmĭn lĕ pap lah. Anŭn kơ mô tô ih. Anai mĕt, yua bơni ih lu, ih ruai, kâo bơni ih lu, ta ƀuh laih tơlơi mơ̆ng anai pơtlon dih, ta ƀuh laih tơlơi soh anŭn ta lui ih. Bơ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mơ̆n kiăng tơña ih hiư̆m pă lĕ hơdră kơ bruă tơlơi krŭ, lĕ bruă lŏn tơlơi đaŏ, hăng lŏn čar ta abih laih arăng mă ră anai hiư̆m pă lĕ, tui ih ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Kâo sĕ hmâo, kâo sĕ mă bruă hăng kơ ih. Hmâo. Ƀu djơ̆ ta. Mi sang pơkra ta. Tui, yua ta. Tơdah ƀing ta thâo hluh. Wăt pơ Mi, wăt pơ Việt Nam, gŭ pơña bĕ Mi dih, Mi jing hmâo tơlơi dưi. Dŏ pơ Mi, iâu ƀing gơñu ngă khua, dŏ hơbôt lĕ, nao mŭt dŏ pơ ih bơrô dih. Iâu ma čel, anŭn ñu ñuih, anŭn dŏ pơ dih. Hăng sang Ơi Adai Mi mơi. Pơgop hrŏm lĕ anŭn lĕ. Hăng tơlơi đaŏ Mi thâo goh wă, thâo goh kâo wă, thâo goh ma čel wă. Nao mŭt lĕ anŭn, Jrai. Anŭn tŏ, anŭn tŏ lĕ ñu hmâo tơlơi dưi. Mă čăm tŏ, anŭn tŏ. Nao dŏ hrŏm lĕ anŭn. Mă wơ̆n mă ngă hội RPG ôh pĕ. Mă wơ̆n plơi Bui anai. Mă wơ̆n plơi Bui anai grơi ñu weh lah. Weh kơ sor mơ̆n. Ñu bruă lĕ hội RPG ôh pĕ. Mi yơh. Ăt dưi lĕ ƀu thâo wao ta bom mơ̆n ba Jrai ta. Lĕ ñu rơgơi anai ta ngă ñim hŏn. Năng ta nao dưi ñu, ƀu thâo. Lĕ jao lĕ Ơi Adai. Ang hmang, Mi ñu dưi, dưi rai pơ ta lĕ dih, ñu dưi pơplĕč pơ ta. Čang ta soi. Ƀu thâo ôh. Anai, anai, tơdah ta tăng tơgŭ đĭ lăng dua ta anai pơdui lăng nao. Lĕ djai kơ đĕ wơr glai tơ kơ anŭn dui đĕ pơdih, pơdih đĭ tơm pap, kơ lah, lah rơpai, nao tơm. Čŏk, ƀuh, ƀuh. Tơlơi. Tơ anai, anai dơ̆ng, mơ̆n, kiăng tơña ih mĕt ah, yua dah anai ih dŏ pơ Việt Nam, sui thŭn yŭn blan laih, mă ih dŏ pơ Mi dih 20 thŭn. Pơ tơlơi hă anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Pơ tơlơi gum gôp, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta kiă kriê wai lăng ta anai hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp kiăng ta ih ƀuh rơnŭk ta anai hă, ƀôdah rơnŭk čô čĕ ta giăng bruă ta anai. Kiăng ta ih pơmĭn Yuan pia dự đoán anŭn. Bah. Ƀu thâo ruai, ih hŏ, djai tơlơi, tơlơi lă hră anŭn, kơ ih thâo, ih ĕp lăng lă hră anŭn, yua Ơi Adai čih hlâo lĕ, tơlơi pơblah ƀu djơ̆ Ơi Adai ƀu brơi ôh, mlŭk lŏn tơnah čăk pơblŏng tơdruă ƀing ta. Ơi Adai čang biă tơlơi pơblah. Yua ta ka hluh pơblah ôh. Mơ̆ng anai ka pơblah. Thâo, pô kâo. Yua tăng ruai. Lăng ngă ñim. Lah. Kâo kơdơ̆ng lăng hơgir abih pran jua mơ̆ng Việt Nam, kâo rŏh pơ Mi. Kâo kơ hơđong tơha weh, nao bat weh, dua, dua kơ ih čơđai. Kâo ƀu thâo tah, tơdah kơ ih ƀu ngŏ lĕ, kâo kơ hơđong lĕ Việt Nam ta bat yua anai anai tăm. Kâo tơdah kâo. Ƀu ta. Bat nao ñŏk rơbŭ. Pap grap. Nao lăng pơ Mi, ƀôdah tu tơlơi kĕt ih čar. Pơ Mi pơgrŏng lah hmâo jên lah. Kâo ƀu, ană Jrai ƀai, kâo ană plơi pla ta anai, ih lăng lăng djai, Jrai ta. Tơdah Mi brơi ta pơblah hăng thâo kơtuang, ih lăng djai tŏk tak, ană mơñă. Bơnah Yuan, bơnah čô čai hĭ dua ta. Bơnah amĭ ama ta. Ih lăng lăng hŏn, ñim ta tơña lŏn čar. Tŏ mơ̆ng kơ mơ̆ ih ƀuh mơ̆n tŏ mơ̆ng kơ yua kơ ih čơđai ka ƀuh. Pơtăng ruai lĕ, ta ñu kleh pap. Pap čăk lah, kơ ih dŏ čơđai ka thâo. Thâo tơ̆ng mơ̆ng kơ. Pap grap anai, Mi brơi hĭ ta ƀuh lĕ čang thâo, đơlen, thâo, đơlen. Bơnah hră adoh đơlen, ih ĕp lăng ta anŭn. Pơ anih, kâo lĕ pơ anih kâo bat. Hăm kơ nao, kơ nao. Tơdah kâo ƀu ba, kâo ƀu nao tŏ hră anai, ăp lĕ hră anai, tơña kâo kĕt rĭm plơi anai. Kâo nao tŏ kơ hră nŏng gơl kơ. Kâo mă ñăn Mi anai. Phao, Mi thâo, pơrơta phao, plah kơ ih thâo kăn.